Morning student, today we are going to start the next point, that is energy production in a microorganism through anaerobic respiration. Look at this. Most of the microorganism cannot live with help of respiration. So anaerobic respiration take place in a microorganism. Anaerobic respiration means there is absence of oxygen. In last period आपण गेल्या तासामध्ये समजून घेतलेला आहे एरोबिक रेस्पिरेशन द्वारे एनर्जी तयार केली जाते. ग्लुकोज इज completely oxidized by three steps. Number 1 glycolysis, number 2 electron transfer cycle and number 3 ETC electron transfer cycle आणि सेकंड आहे यामध्ये क्रेब्स सायकल म्हणता येईल. मग यामध्ये या तिन्ही स्टेप द्वारे ग्लुकोज इज completely oxidized and we get the energy in the form of ATP molecules. Some enzymes are used NADH2 and FADH2. These are the two enzymes are used for the production of energy. In our human body, energy is required for different activity. So all living organisms have energy for different activity. So anaerobic respiration, with anaerobic respiration some microorganisms also produce the energy. So in this period we discuss about how the microorganism produces the energy with help of anaerobic respiration. सूक्ष्मजीव असतात, जे सूक्ष्मजीव असतील ते सूक्ष्मजीव anaerobic respiration च्या द्वारे एनर्जी कशी तयार करतात. एक्झाम्पल आपल्याला सांगतात some of the bacteria also produces the energy with help of anaerobic respiration. मग यामध्ये सांगता येईल there are two steps in which energy can be produced. यामध्ये नंबर फर्स्ट आहे glycolysis and number 2 fermentation. Glycolysis and fermentation, these are the two methods for production of energy. याच्या अगोदर आपण एक टेबल घेतला होता किंवा सांगितला होता. यामध्ये एनर्जी इज प्रोड्युसेस when we are fasting and hunger, then also in a human body energy can be produces. लक्षात घ्या, आपण एखाद्या दिवशी उपवास असेल आपला किंवा आपण उपोषण करत असाल तर आपल्या शरीरामध्ये एनर्जी तयार होत असते. जरी आपण कार्बोहायड्रेट घेतले नाही, आपण जेवण केलं नाही, कर्बोदके आपण जरी घेतले नसतील तरी आपल्या शरीरामध्ये एनर्जी तयार होत असते. मग यासाठी दोन महत्त्वाचे घटक आपल्या शरीरात महत्त्वाचे आहेत, ते म्हणजे लिपिड्स अँड प्रोटीन्स. लिपिड्स प्रोड्युसेस द फॅटी ऍसिड अँड प्रोटीन्स प्रोड्युसेस द अमायनो ऍसिड्स. Fatty acids and amino acids combine to form a acetyl coenzyme A. The completely oxidation of acetyl coenzyme A, we get the energy. We get the energy in a human body. मग आपल्या शरीरामध्ये एनर्जी तयार होते त्या पद्धतीनं. In this process aerobic respiration take place. मग यामध्ये anaerobic respiration समजून घ्यायचं आज आपल्याला. Most of the microorganism produces the energy with help of anaerobic respiration. So energy production in a microorganism has a two step. ऊर्जा तयार करण्यासाठी सूक्ष्मजीव दोन पद्धतीने ऊर्जा तयार करतात विनाऑक्सिक श्वसनाद्वारे. एक आहे ग्लायकोलिसिस and नंबर 2 आहे fermentation. In a glycolysis less amount of energy is produces with help of glycolysis. याचे एक्झाम्पल आपल्याला भरपूर सांगता येईल. इन आवर ह्युमन बॉडी ऑल्सो anaerobic respiration take place with help of our muscles when we do the exercise. When we do the exercise we feel the tired because less amount of energy produces in the body. So lactic acids are accumulate in our muscles, we feel tired. लक्षात घ्या, आपण आपल्या शरीरामध्ये देखील anaerobic respiration द्वारे एनर्जी तयार करतो विदाउट ऑक्सिजन. ऑक्सिजनचा वापर न करता आपले मसल्स, आपले स्नायू काही प्रमाणामध्ये एनर्जी तयार करतात. मग यामध्ये ज्यावेळेस आपण व्यायाम करतो, व्यायाम केल्यानंतर आपल्याला थकवा जाणवतो. मग जर असं विचारलं व्हाय वी फील द टायर्ड व्हेन आफ्टर द एक्सरसाइज वी फील द टायर्ड. आपण एक्सरसाइज केल्यानंतर आपल्याला थकवा का जाणवतो, तर याचा आन्सर आपल्याला सांगता येईल. आवर मसल्स परफॉर्म anaerobic respiration and produces the energy. So less amount of energy produces in a body in the muscles
lactic acid accumulate in the muscles, so we feel tired. आपल्या मसल्समध्ये, आपल्या स्नायूमध्ये लॅक्टिक ॲसिड तयार होतं आणि लॅक्टिक ॲसिड तयार झाल्यामुळं आपला थकवा जाणवतो. सीड्स परफॉर्म anaerobic respiration when they are germinate, when the soil is submerged, when the seeds is submerged in the soil, then they perform anaerobic respiration at the time of germination. एखादं बी मातीमध्ये जर आपण बुडवलं असेल, मातीमध्ये पुरतो आपण, पेरणीच्या वेळेस मातीमध्ये खोलवर जातं बी, मग या बीजांकुरणाच्या वेळेस, जर्मिनेशनच्या वेळेस या ठिकाणी आतमध्ये हे बी विनाऑक्सिडेशनच्या सहाय्याने एनर्जी तयार करत असतं. सो वी हॅव टू गिवन द फ्लो चार्ट. विथ दिस फ्लो चार्ट वी हॅव टू डिस्कस अबाउट हाऊ द एनर्जी इज प्रोड्युसेस विथ हेल्प ऑफ अ मायक्रो ऑर्गॅनिझम. लुक ॲट दिस इन आवर टेक्स्ट बुक. The chart is given. In this chart, anaerobic respiration in a living organism cells. Anaerobic respiration take place in a microorganism. There are two steps. Number 4, glycolysis and fermentation. Glycolysis आणि दुसरा आहे fermentation. विद्यार्थी मित्रांनो, जर सूक्ष्मजीवामार्फत सूक्ष्मजीवांमध्ये एनर्जी तयार करायची असेल तर ते ऑक्सिजनचा वापर करत नाही. Without oxygen they can perform the energy. The flow chart is given. हा जो चार्ट आपला दिलेला आहे हा anaerobic respiration आहे. यामध्ये पहा ग्लुकोज इज completely oxidized to form a glycolysis. There are two steps of a glycolysis. Number first, from glycolysis pyruvic acid is formed and from pyruvic acid fermentation process take place. And from the fermentation process alcohol and yeast these are the microorganisms produces the energy. And second, from glycolysis pyruvic acid is formed, fermentation lactic acid, and we feel the tired in our muscles. We feel the tired. पहा यामध्ये anaerobic respiration द्वारे देखील आपण एनर्जी तयार करू शकतो इन आवर मसल्स. आपल्या स्नायूमध्ये lactic acid is accumulated in our muscles, so we feel the tired. Because with the help of anaerobic respiration our muscles perform the energy, but this energy is very less amount, so lactic acid is accumulate in our muscles, we feel the tired. आपल्या शरीरामध्ये व्यायाम केल्यानंतर आपला थकवा जाणवतो कारण आपल्या शरीरामध्ये लॅक्टिक ॲसिड मसल्समध्ये तयार होतं, एनर्जी कमी प्रमाणामध्ये तयार होते आणि या लॅक्टिक ॲसिडमुळे आपला थकवा जाणवतो. सो दिस चार्ट इज इम्पॉर्टंट. इन दिस चार्ट ग्लायकोलिसिस is incompletely oxidized with help of pyruvic acid, and fermentation, by using this fermentation alcohol is produces. From this alcohol the different types of energy, the unicellular or microorganisms obtain the energy. So this chart is used for the microorganism for production of energy. So next point we have to study the amino proteins. Look at this. Proteins are important because with help of proteins we obtain the energy. In our human body, different organs necessary the proteins for different activities. आपल्या शरीरामध्ये प्रोटीन्स हे सर्वात महत्त्वाचे. प्रोटीन्स मग या हे प्रोटीन्स कशामार्फत तयार होतात तर प्रोटीन्स आर फॉर्म्ड विथ हेल्प ऑफ अमाइनो एसिड्स. So amino acids are important in our human body because with the help of amino acids the proteins are produced and different organs need the proteins. So the amino acids are supplied to each and every organ of a cell, and due to the requirement of organ they can produce the energy, they can produce the proteins with help of amino acids. The first class of proteins are called as animal origin. प्राण्यापासून जे आपल्याला प्रोटीन्स मिळतात, फॉर एक्झाम्पल आपल्याला म्हणता येईल मिल्क असेल, एग असेल, मिल्क एग दूध अंडी असतील,
हे सर्वात जास्त प्रोटीन्स आपल्या शरीरासाठी महत्त्वाचे आहेत. मग आपल्या शरीरामध्ये देखील प्रोटीन्स तयार करायचे असतील तर अमायनो ॲसिड्स आर इम्पॉर्टंट. सो द रोल ऑफ अमायनो ॲसिड्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट टू ईच अँड एव्हरी पार्ट ऑफ our human body. In our human body, proteins play an important role because energy is produces bodybuilding nutrients. Bodybuilding nutrients are also necessary for the proteins. When proteins are formed in a body, then the energy is produces in our human body and different activities are occur. So the chart is important in which part the amino acids are supplied as per the requirement of our organ or body. Look at this. In this chart, amino acids, look at this. Amino acids are important. As per the requirement of organ, amino acids are supplied to the cell, and from this amino acid, proteins are produced, and from the proteins, energy is produced in the cell. Look at this. In this chart, we have to given the skin, melanin and keratin also gives the amino acid. Second, bones. Next, cells, various proteins of cell membrane, various enzyme, pancreas, insulin, trypsin. These are the important parts. Look at this. They can maintain the level of our sugar. So they require the proteins. Next, pituitary gland, various hormones, muscles, myosin, flexin proteins, blood, hemoglobin, antibodies. So all these parts of a human body require the amino acid. As per the requirement, amino acids are supplied to the organ and they perform the proteins, and with the help of proteins, energy can be produced in our human body. So this chart is also important. Next point, we have to study the vitamins. Look at this. There are 6 types of vitamins. Look at this. Vitamins. There are 6 types of vitamin: A, B, C, D, E and K. These are the 6 types of vitamins, in which vitamins also important for a human body. The growth of human body also depends on the various types of vitamins. Vitamin A, B, C, D and E and K. These vitamins are also important, in which A, D, E and K. A, D, E and K. These are the fat soluble vitamins. And vitamin B and C, these vitamins are water soluble. Water soluble म्हणजे पाण्यात द्रावणीय असलेले. Vitamin B and C are the water soluble, and vitamin A, D, E, K, these are the fat solubles. So 6 vitamins are important for human body, and these vitamins are also important to stop the wear and tear of a human body. आपल्या शरीराची झीज भरून काढण्यासाठी, आपल्या शरीराची वाढ होण्यासाठी हे विटामिन्स महत्त्वाचे आहेत. सो in next period we have to discuss about next point related to water.